Nai, pai kuliah lah, Nai. Pai kuliah, gaya lai pai kuliah. Tibo di Singkarak tu, beko urang pai mangaduan. Weh, ka Singkarak tu pai penelitian aia, Nai. Mangalo aia nan ka diteliti-teliti lai ko, ha? Eh, ni ndak ka tahu ke? Den tu nyo suruah dek dosen den. Nah, kini den mintak pitih tu cieknyo. Pitih patang pi lah bagi. Lah abih ni pitih penelitian tu. Eh, ndak ado pitih-pitih kini dah, penelitian-penelitian surang se lah, surang pecak karajo ni, minta tolong ni karajo. Ye, pado itu dia lah, den pai kuliah lah, ciek lu ni, ni, ni. Kuliah, kuliah. Ko tibo di nyak, tibo di nen, buah sari manggis ko nah. Eh, ayam. Krr. Batalua lai. Ko sampik na lo nyo buek urang. Nyo palapang baitu ha. Ko di mano nyo baraja batukang ko? Ah, tu baa caro den maambiak ko, iyo batalua nan siko ah. Ah, tu mano den caro maambiak? Ndak nyo pikia dek urang tu batukang bilang buek. Lagi duduak lalu tangan maambiak tu ah. Ha, baa den babaliak lah, Liak? Ojek ndak ado deh ni. Alah. Baa den ka pai kuliah deh. Jak tadi den manunggu ndak ado ojek ni. Maleh den kuliah lah. Pailah tuka baju lah tu, tolong ni lai. Baa kok nolongan Uni lah, Den? Iyo, tadi amak mintak tolong mancarian urang untuak karajo ka sawah deh, ha. Tolong ni, Cek, carian urang lah, sia nan ka bisa kini awak bawo pai ka sawah deh, ha. Iyo, den tuka baju, den cari ni, angek den ni. Capek, Sa. Yo. Nak mantiak-mantiak dulu dah. Uleh, iyo banyak mah. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam. Anam. Oh, ni tigo lah, ya? Anam, tigo. Banyak talua dah berarti. Maleh. Wah. Nah, itu nah. Tuh. Mano ayam makik kan? Wah! Oh, jadi mau diikuang, Den? Ba? Batua lah ilang-ilang sajo talua ayam den, Diang. Nan biaso batalua lapan, kini lah tingga ampek talua ayam den, Diang, yo. Ni sia nan batalua tu kan lah ayam. Iyo, ayam den. Itu ngalo, bangih-bangih. Kan lah duo den ambiak datang sapagi. Ang carilah karajo kan den, den, pado ayam den. Talua ayam den ilang-ilang panjang tu, Diang, den. Maambiak talua tu ndak karajo dah. Nan agak rancak lah karajo ang, Den. Dia mintak den agak duo lai rokok ini apa gigah? Yo, carilah karajo nin, Den, ah. Udah, gih karajo ah. Ning. Oh, kok ka sawah lah namo ang, Den? Ka sawah? Iyo, uni den sadang cari-cari urang ka sawah. Kini nah kok lai namuah lah pado mancalian-calian talua ayam den san taruih ang tu, nan dak ang tenggang lah itu ayam den mamancang talua tu. Itu dah sampai habis, dak ado karajo nan lain kat stek. Ancak itu karajo ang lah, Den. Tapi dak jauah tu. Ayo, uni den sadang cari-cari urang ka sawah kini nah, ya. Deh lah. Ka sawah mano? Ah, di ujuang ni nah. Lai sawah den ciek, ciek. Lai, sawah den nan ciek nah. Deh, agak kurang. Baduo ni ang carian kawan ciek lai. Oi, urang agak 100, urang ka dicari, urang nah. Ah, iyo. Urang doh, urang lai doh nah. Ayo, den cayon kang mah den. Eh, deh, ui, ndak cayo. Yolah, den pai ka tampek uni den, talua den, talua lah dapek urang lah, den cari ang ko ah. Deh, deh. Kalau nanyo, calian-calian jo, talua ayam den ado. Ni, kacik tu, pambangih. Apo lah kadang cik. Ning, Ning. Ah, deh, Gavin. Dak, iyo, dah mintak pitih panjal, Ning, bali rokok pitih, tapi dak dapek tadi doh. Eh, Joni dah lah baretong, Gavin. Tu ni tinggal tampak kata dah samo. Tu ka manga den lai. Yo, yo. Sawah. Sawah, yo dah panjul bos urang main tu. Cari saya dong. Denai marekam di, marekam. Wah, sambuang aja. Ano ari den cik alah lagu. Dak je namo gadang lauak tu dah. Padolah 3 bulan dah lapen. Gadang-gadang itu sanang taruh. Wah. Tu ah. Tu sehat ang di nah. Tu sayur nah. Ang yo ndi. Tu nyo sadang makan tu dang di sinan ha. Apo? Lauak den tu ah. Ang imbek lah nyo. Tadi lauak den makan nyo. Ni lauak isi tu. Lah. Pui, kuih. 3.000 tu, bali lah, kalau ado tingga ka 1.000 lah. Labiah banyak siko yang barang-barang. Lalu nang nan mangai lai, nan ambiak malan san. Oh, ini lain ndak ado, ndak ado. Bulian den manjalo, koyo kamarin. Habih ni karajo. Den ndak habih dah tu. Den pai dah, den, ning. Ha. Pai sawah tu. Sajak bilo ang ka sawah? Eh, iyo den. Tu kok pagi jago nan cotok rasaki ayam mo nah. Ai, den dapek karajo, den. Sudah ka sawah baduo yo, baduo urang. Cak den. Sawah sia? Ni Risa. Sawah Risa? Iyo. Subanang. Iyo, ka sawah nan suruah tu, nan suruah baduo urang. Tu cak den budak den bao. Cak den bao lai. Lah. Iyo ndak ado karajo kini, Yang. Daripado lauak ko ado nyanyi. Lah sabulan ngango-ngango, sayang. Ah, tu ancak pandai tu. Mau ni batu pusang karajo den nah. Jak lo. Lah, ndak sabulan lai mah. Ndak amuah tu dah batapak ikua dah ko. Ah, ilang sadik jari ikua dah. Ancak payak lai. Tu bako apo baa caro dia? Apo lauak ko je lah, dah pikia lai. Apo sawah tu? Pitih eh, yo pasti bako uni magin. Nan datenyo. Lah, lah, lah. Sawah. Kan ado bangkuih dah. Eh, ndak dosa galo ko. Alah, lah. Pai sakolah nak bapena. Yo kin, ha. Sawah sinan dah, mungkin sinan doh. Nak mungkin baju ko den bao sawah dah, nah. Salah ko baju den rancak dah, nah, ka. Kawan ni mungkin lu mah. Kamari ya. Ambiak rumput dan galai. Ma lamak nyabik ni, kan tabuah rumpuk. Rumpuk urang barawat banyak. Ah, Bang Kalek. Ah, ada. Ah, manga Bang Kalek tu? Pai nyabik. Oh, lah patang tinggi ari yang. Ngari ari. Tinggi lah matoari. Jauah dia nak makan pagi je. Nak makan pagi. Sakik paruik je. Makan patang-patang, malam. Nak gi lontong kan? Ni lontong lagi. Eh, mah tahu jawi kini pinyo lain se salero eh. Ko jawi deh. Ko jawi simental. Nak kuliah lah. Alah, alah baliak, Bang, alah baliak. Capek eh. Biaso tangah sanjo pulang. Ojek ndak ado tadi doh, Bang. Tu Ku nak telepon Bang tadi. Tahu yo nantian. Eh, nak kayu dah biasa. Nak kayu dah. Panji, Jinda di ma? Soalnyo di sawah ni tadi ah. Sawah ma? Tu sawah ujuang tu. Nan laweh deh, Bang, ah. Kek lawang tu? Yo. Ha, yo. Patut lah ilang ni paja di surau tadi ni, samo lalok surau tadi ni. Sinan je, yo? Yo. Oh, sawah sudah rambut tang? Ah, yo, yo. Yo, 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 tu lah. Main kopi salah. Panji lawak dah lah, Neng. Mintak kopi, gulo maha kini ko mah. Nak kayu, nak kayu, nak kayu. Kopi ko. Samo andong, jaguang. Waduh, saya dah sakik. Sawah kan dapek kecek. Tapi tu bali rokok di garam, duduak nampak. Ang ndak pai mangkua dah, ndak? Tu dah, eh. Pi dah ni punyo. Tu tadi tu pai ang gayang pai mangkua. Tu pun tu ah. Tu pai ka pasa ang tadi tu dah. Eh, pai se lai lah patang hari ha. Pangkuang mah. Ndak doh. Tu kok den salang pangkua dah, tu kok den bao dah, nyo baduo kan. Urang je tadi. Ha, tu sudah. Dah siang den pangkua. Eh, wah. Kan den punyo lokak tu. Ah, cari lah pangkua kira. Kek mano? Cari kek tang karambia ni ado nah. Pek lah. Habih hari tu putus sak dia ah. Aduh ah. Kuah. Ayo tu, bawa tu. Din. Ha? Ko sawah Rara. Iko geng ah. Laweh sawah Rara deh, Din. Laweh nak? Alhamdulillah lah. Bilo ka sudah? Sudah dak tantu ni lah diansui. Dak diansui bilo sudah lah. Baraia indak lah deh. Ko kan nyantai tu. Aia sawah. Dak, dak minum. Aduh lah nak minum pangana. Lah, buek deh. Lah, lai, lai. Aia lah pangku dah, lai. Namo di pangku dah, Kadir. Baraia indak dah. Pakok matang sapo kilo lah. Mandaia kilo lah. Pakok dah, lai. Iyo, pakok dah, nya. Buliah, bah. Kita gandang aia sikuku. Yang mangaan turuik ka den kamari. Tapi batokak dah buliah dah tu, den turuik dah taruh. Oh. Dia mamakok kuah cik deh. Betul. Kan lalu dia dah. Lalu dia tu. Yalah, yalah, kandang dia. Apa? Pi ka dalam makok. Tu iyo pakok dang, tu bilo awak ka maponyo dang deh. Betul belum makok saya awak tu. Dah. Itu tanti taganang aia sawah kalua. Baru bisa awak pangkua nah. Wah, mangkua itu tu manabeh awak mo nah. Lokak. Masa satilimo sa karajo tu nah, bagageh jadi. Pitih kancang pi tu nan tantu dang. Tu lamo lah nak nunggu aia tu ah. Eh, duduak lah lu. Lah nak taganang aia tu, lah taganang aia ko lah bisa mandi dalam ko baru awak mangkua. Lepas berenang awak dalam. Tapi buat berenang tu. Eh, indak ya. Mada kan. Indak weh ah. Hai, tu kok pakok aia tu. Satangah hari ni. Indak tajan-tajan. Kana Cik Pancul di dinda ko. Lalok lai samo-samo. Dapek karajonyo pai sen surang. Kalau adak bajo. Awas ang karajo nang surang. Siang kang bau den karajo. Dapek proyek ang makan surang. Yang perut nang ni. Mati ang karajo nang. Tangan panjang tu. Paruik taladak, paruik. Isi. Duit tu. Untuak kadang-kadang kalai ah. Kiko payah cirik kah? Ilang punyo den dia ko. Kadang-kadang kalai. Sa! Oh, Sa! Ah! Maga? Ah. Ba, termos tu lah, apalah, ka sawah, wak, manta nasi urang sawah tu, ah. Deh, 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 memang mabuah aia, kan? Deh, nak mabuah-buah aia, tapi lah, kawan anu ni, Cik, ah. Umi ko sakalo baduo sen, Neng, bali lah. Termos ciek tu, apo tu, aia dalam tabuang aia tu, ah. Iyo, iyo, apo? Capek lah, agak bagagih lah saketek. Pokok saketek itu sen dibawa nasi dah. Lah jadi, nah, nyo lambuang ketek-ketek je tu. Nah, sana. Jonda apa ni? Kah jonda? Ba, alo pai ka pamatang sawah tu jonda. Anda pila jalan awak, jalan, jalan. Eh, aduh, aduh. Jak mano se tadi? Tapi dia muni batu sen karajo den jak tadi. Ah, kalek ma nyo. Kok nak ambo kalek ni? Eh, den babuliah ni lah. Kok nak ambo ambonyo? Nyo tagak-tagak sa bako nah, lah picayo dah ka den. Iyo lah. Pi wak samo-samo lalok sudah inyo ni, pi inyo lalok lai itu tu. Udah lai kancang pai di pagi bak den. Iyo, karajo. Inyo bao dah den. Lah. Iyo, iyo, gak apo yang gak jalih karajo lah. Dia maleh lah ambo-ambonyo. Pi den kecek inyo. Banyak nah udah ku inyo lah dah. Baik itu ka di apo-apo inyo. Eh, nyampe ang. Itu ang. Den tadi yang magiah-giah ka lauik tu, tibonyo. Aduh, kaju dah je den. Ang nak imbau den. Inyo lah den suruah bawang ni dah. Ang kok nak imbau den? Ndak lamo nyo bawang lah. Yo. Tadi den bao dah, dah, den kecek ka dah, dah, den. Den bao ka bakalek tu, den. Nah, den mada jo. Yang siang lah jaguang. Cari dulu. Tu, ma nan sabik tu kan? Cari rumput lah. Mangiling-ngiling sabik sarang. Iyo. Urang mangkua. Iyo, kadang bakua, kadang baliak-baliak, kaduo-duo ha. Tambah kareh urang mangkua. Itu nyo kuah, sasah manarimo sang karajo. Kan pitih lah. Nak mancaliak sawah tu deh. Ado nyabik, Pak. Nak. Lapeh, bamu deh. Laweh sawah raro ya. Ah, jadi, laweh sawah yang tarimo ya. Laweh dah ya. Ni duit tu ni dah ha. Kalau gitu, acak Kalimantan lah karajo deh. Kalimantan yang Solok sana nak tatampa deh. Eh, Kalimantan kini rancak karajo ni. Ibu kota ka pindah ka sinan. Oh, banyak proyek kini. Laweh sawah sinan Kalimantan tu. Dak ado sawah nan dah. Dah, ka sawah Kalimantan sini sawah ni. Ah, sawah nan yang. Urang Sampoerna tu banyak nan yang. Sinan lah, proyek dah banyak ni dah. Urang ka pindah ibu kota sinan. Ah, karajo sinan ka lamak yang. Mamindah-mindah Monas jak Jakarta ka Kalimantan tu. Eh, kacik babawa sawah, sawah pakai ka mangkui tu karajo ang. Iyo, iyo, bah, yang itu nan pandainyo. Iyo, ka pai den kinan tu, bara lo ongkoh yang dah. Iyo. Tu cari dulu je ka sawah dah lah. Nan gadih ni karambia agak duo batang nah. Selesai ongkoh ni. Iyo, iyo, namo den kin sueknyo, dia berubah lah penghidupan lah. Dah, dah, tulis lah, Kalimantan. Ha? Kalimantan. Caliak lah dulu, dulu gegel ni kan. Kan ado bisa caliak sinan lah. Oh, sasek apa packing, eh. Bang nak pai tu? Caliak ari, caliak ari pun. Ndak ado rayo nak pai. Yang samo kan, siap. Bapak yang. Deh, dia patuk den gaden, den gaden sawah tu kok. Apo anda mau tang keranji tu kah? Cuma dah buat rumput yang. Ah, jadi sinan lah. Iyo. Ndak, sinan ndak pulang bana. Rumput karawat. Dek, lah jam bara ari ko, ha? Ndak ado nan salasai karajo, dek. Lah dari pukul 9 lah, lah kurang ari ko. Kareh sawah ko, kareh. Ni bayin lu. Ini lah bau. Jadi, you gali tadi serang. Eh, lah manggali lah, lah manggali lah, lah kurang ari ko, baa ka salasai sawah nan sagadang iko ka. Ado sabantu ari den ko ka. Ndak ado sabanta-sabanta dek ko kaduduak ndak, iyo ka salasai-salasai sawah dek den tu. Eh, ciek panjang, dah lamo lah kini, sok pilek dah lari kini nah. Nah, kancang dah ha. Sawah ndak barai. Wah, risa, risa mancari urang. Ibo ni mancido-cido talua ayam ni. Din! Idin! Ndak ado urang nan mangkua dek itu deh. Itu ni ndak pandai deh. Iyo, jadi dari mano tu caro? Mano pungguang yang kecil, yang kecil, yang kecil, yang kecil tu ndak mamangkua tu mamadekan sawah mano lah. Oh! Basiara baduo mah ka salasai sawah saduo lah salaweh ko lah ko ha. Lah bau cak kaliak ni deh mangkua deh. Eh. Jadi ada nyo tagak-tagak san. Silang, silang. Nyabik. Atu urang ka den tingga nasi, ndak ado den tingga ko doh. Ya, tingganyo lain. Tingga, tingga, lain, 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 nasi, yo, nah, paralu. Ini kalau ada bangku, dulu baru makan, yo. Ini dia, kalau ada bangku, aku, aku, ah. Di mano Tan ko? Tak ada batu tu. Masih kuat tak ni, ah? Oh, dah sakit lah, gigin. Jan kamari beko, harus salasai sado di dapan Jul. Dah, kawan, kawan, dah lamo dah. Ujan hari ko, hari lah gurih-gurih, ha. Ndak je salasai ko, nasi batarik lah. Lu mangicek je bilo den ka mamangkua lai. Iyolah, ko ka bae lai dah. Pak, dah. Oh, udah tu lah, arok dah, Bang, rumah pitih awak. Ndak arok namo tu, sawah aja ka capek sudah nah. Mana tu, Cak? Baliak ni, bawa motor yang. Dah, ini, Kalimantan, Kalimantan, Kalimantan. Kalimantan ini, anu tu. Ya, kecek nakek tu lah, Kalimantan tu lah. Jauh sudah. Mano? Kalimantan. Kalimantan ni, ni cakap ko mah, yang, ah. Kok Kalimantan tu mah? Dia ndak lah tahu jaleh dia ni. Kin, ki mau labuh, cik. Dah, iyo lampau awak salonto lah, jauah nyo, berapa kilo lah, Kin? Duo kali belok je tu. Duo kilo? Ha, ni, ndai. Cak, itu joto apa yang nak? Mungkin Honda tu sakik pinggangnyo. Ndak mah, Honda den tu joto nah tu, tu, tu gadang lah ya. Ba, ba, dah. Panjang. Oh, tu tumik rang ka ampek alif dah nah. Ari Kalimantan tu apo sado tu? Cukuik nan lah. Kan ado urang sawah. Sawah ado, den pikia lah ado urang masang parabola nan. Gigi dah tu ha, dah rapekan stek je dah spasi-spasi tu rapek gigi dah tu. Lah ado sinan. Kok ado sinan bagageh den anta daki nah. Anjan gigi den nan luruih. Ang sunguak ang tu ndak tahan tu. Yo urang manjua sunguak online ndak lo ado doh. Ya jo ndak apo ko lu yang. Ndak ko lu kareh sawah lu. Yo sikit daduak nyo ndak ka daduak payah apo ha. Kucik panyarang tadi. Wah iya. Tapi Munggalah ka duduak nyo, nyo sudah aku tibo lah liak. Iyo. Ini mareh lah liak. Ini mareh lah liak lah. Lamak samba mah. Aku lah mulai ka lunak ya. Agak maie dah. Iyo, agak manjarak. Ha, tu lah. Awas ang karajo. Udah. Ha, takana deh cik lai. Ha, tu ka payak bali mantan tu deh. Ha. Wah, leh buah baju deh. Wah, aduh. Wah, tu. Iyo kepo. Tambah lamak. Karajo maleh sudah. Kalau dia dulu dia mah marantau dia mah. Karajo. Kalau dia dulu dia pernah lah dia marantau dia mah. Oh lah, pernah. Ini wale dulu semua itu. Kau di mano dah marantau jadi Surabaya? Surabaya. Jual lah jam bayar. Jual lah sini bawa baju. Kau pulang? Kau pulang aku pernah karajo dapek dia baju. Cuma pandai-pandai awak sajo lah. Ni duk pandai-pandai tu urang nak yo. Iya. Ni cak model. Ada nggak kok ada? Kareh, Yang. Kareh, iyo kareh lah. Iyo kareh, apo nah, sawah ko. Sawah ko pandai bako kat jam 1 ang bisa karajo ka. Iyo, lamo nah takanang aia. Kini ko mungkin lo sasah-sasah tarimo kan karajo. Sudah ada manyakik sakarang tadi, ah, anu karajo eh. Sudah, Yang. Alah. Karang pek tu. Apo lah karang nyabik tu? Dia duo karang tadi. Di Kalimantan tu ado jalan tol dia? Dak. Tu urang kayo tu nyabik urang tu. Wih, kota nan ada. Iyo. Nah, payah linteh nah banyak tu. Lagi. Alah, tu. Wah, itu dia nurut dang. Tu samo jalan apa cek? Namonyo dia pi lah cek. Biasonyo ka Toraja lah tembus je. Di Batam tu dia 3 tahun di Batam. Batam? Surabaya, di Malang yang dulu 2 bulan. Di Bandung dia 6 bulan. Dia lain pernah ka Bandung 2-3 hari sen. Nah, Jakarta samalam. Samalam. Nah, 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 nah. Kecapua pariksa ya lah sabuah dendeng. Inyo kato inyo kan suko ka kareh lah. Ha, lah kanyi nan karajo lah cik nyo ujuang. Oh, lah ni mesti buka saya. Iyo, iyo. Buka saya dari nak dia manyampai itu mari. Lah, lah tu. Indak karajo ni ujuang, biak-biak nah, boko ni katang kuliak. Jok murai. Ha, pap, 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 pap. Iyo. Wah, dulu urang pukul. Ah, kan tu nyo lah, santai lah, dah, main dua dah lah. Dah tu nyo ni. Duduknyo nah, nyo adalah kateh kapul lo Bang Kalek nyo. Dia pasal dah panjang ciek. Sebaiknyo ka sini sajo, samayan sinan. Ah, tu, tu, tu. Ah, iyo, sinan karajo lu. Ko jaya aku ka kareh kah? Nan lah, lah ka lunak ampai tu. Jan baliak lah, ko baliak lah, ko ndak, ndak. Bang, baliak lah, baliak lah. Nah. Nah. Minum sorang, kanai sen pinggang nya. Mati karajo tu. Ini cadiak ni sorang. Bodoh eh. Baru bicak. Mati kah tu? Mati lah. Undi sambal karajo di mano? Mati anak urang tu. Ni bakul dipikia apo? Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Wah, kok tagak sana? Tagak paruik, eh. Ha, tu. Ha, lazar dah. Dah sangkurang tadi. Dah, dah, tarik nah. Dah mau tarik? Dah, dah. Kompek. Asal. Aduh, mati. Yang nak tayu bangka dia deh. Tu dah, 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 dah. Makan dah. Dia masak dia dah. Iya. Jangan, jangan. Nyo udah bodoh lah. Mano kateng lah, udah mati nah urang. Kau makin ni pikir makan senang. Ji. Bayang ni dia. Lamak makan ini ya. Tambah sia? Tambah raro lamak tadi. Lamak raro. Nyumbal. Tiang lamak kira tambah. Tukang mamakan dah laku dah. Di Jawa ni nah. Tapi dah nyabak rangkuan aku nah. Ini dah tak basuah, tak barasiah lagi yang eh. Banyak ikua sajo bao kah? Banyak tu bao tu. Lagi dia. Dak ado gulo dek, Din. Gulo ah? Kopi deh. Tomos sajo. Tu, aia angek tu ka dah minum-minum. Eh, bala nyo ka, Din. Ka buka lah tu lah. Makan sajo lai. Banyak ngap, wak. Ya. Yo ka mandakek lah kamari, cek. Tu tabayang. Ah, nyo kadang-kadang suang lah. Ndak. Buku ah, lapi lah kadang-kadang suang. Wak bagi duo seko. Wak tak, oh, bateh. Yo, bateh. Ah, buka laki dah lah, mari. Alah, lah. Tunggu, Din. Doa lu. Iyo, doa lu. Bismillah. Allahumma barik lana. Amin. Amin. Ado karupuak lamo dah. Cukuik, Mat. Itu lah tabayang samba dang lah. Itu lamak sajo tu. Mangko dikeko nasi kah? Eh. Yo, nan karajo ka, Din? Nak kalek ni. Sudah lah, ampak. Samo apo lu, Mak? Kalek ni nan karajo mah. Ndak ka mungkin si Rara tu, si Risa, mau nasi dikeko ka awak ni. Ko lah untuak kuku labiah-labiah kuciang dikeko ko mah. Tu jaleh sidik jari, sidik jari sia sinan. Jaleh satu danyo makan dek tu ni tu, nambah sisuo saketek saketek tu lah. Nyo mah abih makan galak ni lah. Iyo ndak ado ka parasaan ni. Iyo, sawah kareh ko awak buliah baliak nah. Iyo, ni tingga sabanyak itu. Ma talok dah, Wak. Perasaannyo kurang. Jadi, biasonyo lantas nyo mah, gai, ibu ado, bialah. Tu awak bajang. Iyo, awak iyo litak lo, ah. Cubo sawah ko, Lera. Yalah sawah ni, talok den sawah den pulang ya. Den ko makan, yalah sawah tu. Samo awak tarimo san lai. Iyo, ah, kiceknyo lupo. Tiko. Jan, Jan. Ni apok lah. Anak-anak dapok lah ni. Iyo, lamo bana. Iyo, action nang ma kah? Alah, action. Action. Itulah. Alright lah, roll and action. Awes, awah. Awes, awah, ya. Jadi, saya lah, lawah, asah. Lawah, lawah, ya. Iyo, lawah, lawah. Lah. Oke, roll. Oke, Bang. Action. Oke, roll and action. Ini nih tadi. Oke, lah, roll and action. Action. Oke, kadek ni buah motor, buah marantau. Bali mantan ni dah. Iyo, ya. Ni kek mano tu? Yo, nampak salonto dah. Ndak tahu, ya. Lah, kata kak duduk lah ni. Ni mah kawin. Tu kawin mabih. Aku nan daun sariang-ariang tu, Dil, lah. Oh, tu beda. Tu untuak ado, untuak bek parang. Bek parang. Mau bek tu lukus lanang ko mah. Untuak rambuik bisa lah tu.